Matam dili palaitin sakhi nakala marom na ayog yendangan basida kamdauri ba mayom biedo maki puga da podium tayong mariyom sili mapato lendi nakala marom da mahag na hai kribado masanu pi mafamda haidna wantok na ningam na laijari nungshu nungjanrega mama lucia dusu mamita mapita na kapli aduga mama singmanu langle na dusu kapli bani angang nawa thawai lakpaduna che satkino ise satkino haidna masibu khamna ba haidna hotnai mayom biasina mapada waraw na yengjari tolen matang sidadi masa nung sirubani haidna manak sida thammang amdre masagi punsi sengjal tien bo oina thoglaga daw layabani maram aduna ma mathawna amata laitaba miyo yamagumna nungsuk nungjana wala ngangna lairibani mayom bina iduning thau nasi ay lagi ko matang matam sabada amok isilipa thengna kisi nasi ay di koy nasangna mafamasida layu haiduna tamlamdre nahak ay budi waraw ganu ko iduning thau che setkinu haiduna hairi lusisu mapira silaga imagi be mayombi nang imabudi waraw ganu ko imana di nahakpu ithanung da sietna thamning bani adubu laibak da tamlamdre imagi be ma singmanu langlensu nahan makai khangna rudraba mafam asida laglagada da khangna ba oirabasu masada masagum na mayombi asibu mahak nungsijai imagi be mayombi aibusu namani haiduna khanbihu ko matang matam saharabada khoyum mapu mahangna nongdam birabadi imana asyeng magtabundang buisa magni khanna nungsibata harabadi ima isa nungsi sana na laymina kisi ko potsi kitangkak amada imagi bema chaluko mayom biedo mapitari mahakapada masado awaba mahayibdo oire kaploigi hayibasu pirang tingbang amnamde mapatolen yimanak sang silaga mapatolen yimakong sokna korumi mayombi baba nasasasaragi nasana mawangi matamda babada soy khilan kiba kaya yaurabasu ngangloi daba wana ngang kiba kaya yaurabasu nasabu ngak piu ko baba masano pi mayombi gi matauda amai batolen pirang adu thinguna leiba ngamdre o khongna kapthurai masaba nungsina mahang nawhon bi be hairega ipagi bema aina silko asum tawna ngi hak tang pumen pawmen aram le hairega mayom bi do sana ko nungdigi thorakli amai batolena mahak na thiluba yabani adubu mahak ti amuk hanna sana ko gi mai kai on ba yarano amadi mafam asibu thadu ngamlaga setpa yaroi dabana maram oirega mahak ti adumak sana ko nungi thongpa ladu dal hewre masanu pi mayom bina umanga somna setkhriba du chingni yengnaga leho adubu thangna bami kupta amai batolen wakhal ma khanglak laktuna nipi nakoi sana ko nunga sidigi hentokna seksin leiram ai isanu pi mayom bi sibu lapna mafam asiri singlon ani hum phawba ai senaduna isa sibu inabiruki pharabasu phatrabasu nipi masani umanga sire saing sabasa kai kaya laibata tatna ai khoi bu yeng sanuna talaiba yairam lenki tolen mahaksu laigan nipa selo isanu pi ayo kre haibani imagi bema kaugi towi tolena kauraga nulusi aina lam inare hairaga isanu pi asim yenga doriban maki thongna lingjin ai yenga pa mamangi matamna matau kram na mafamasi phawba lakhi ge haibasu hausi phawba ai ngaklaga laibani chauraba sawausi amagi mateng na lakpo oiba tarabasu mahak mapangal asuki matik laiba mathawna faba angang amani ma khangandana aina senaga doribani haidana amai batolensu masanupi na satkri badugi matung madomda lamni inaduna question sena bachatkri ayuki matam masimaktada maika yamaromna kamdauriba sana khoda laingam makhoi nipa ani hom
mahakna ngasi ayuk yendangan basidagi chumthang singoi ngangoi ba ahal laduna makha pangok khulwang masomda setkribadu madugi maikai takna kongol liruro mahako phangji fawbana khoina thirakadabani ko numit singum tari nigi manungda na khoina phangba tarabadi phare maduda kariguma phangdi haiba taragadi taret ani tara marini numit tara marigi manungdadi na khoina soidna phangani haibasi ai thajabani karigumba numit tara marini asigi manungda phangdaba tarabadi taret ahum kunmathoi madugi matam phawba amuk yeng ipa ipogi ahumlak matam ahumlak taret thokna sangtokna pirabani mit kunmathoi ni asigi manungda na khoina phangdaba tarabadi amuk ana sumthang singoi ngangoi ba ipu ado ponsigi oina uba phangaroi thengna khar matamadu din na ko panthaba tawduna nakho sana khula sigi mai gai panglakadabani phagani ningtho ai khoi soidana madu pangthok sagi haidana makhoi taruk na khongbu oi manga chapa phatte tare tabasu phatte haidana kogi kha thang mai ke somna sat laingam na singne yengrul hew garibu oiga doriba garibu thok doriba khula sigi mai kai onabagi damakta amai ba thiba sat ka doriba mioi taruk ke khongse asibu haidana khallaga le hawi laingam tamna kana bu sungai biramdi asum satki numisigi numidang oiramgi yasang la kamatamda nipa nupi pulapna laingam gi mayum masjida lairi nipa gi nupi gi tongan khaiduk laga lairi api sana su mahakna u khiba mong matawodo mamsilak numidang oirakpaga mirakta lairabasu adumak ising da sing manakta family ba nipi sing adugi maithong aduda muna de yengaga lairi lai marenbi kaido birage lai merenbi na adu wakhal nungai trabadi ai khoi tumlabasu tumdrabasu lai marenbi bu sangseraga laijage hai bangakte adu bo pisna sina karisu tawdeda na khoi singe na sakse ngasidi yengbo onthonga nungai khre phajakre madugi damakta aini yengbane ai isa karisu tawde haidane makhum numidangi matam yoksilakpada shimla amadi manairoi makhoi khongbu singlak ibado mafam chaba amada yareklam shimla pauthamai amadi atopa nipakar khulakpi aikoina lairiba mafam ase sap saraba karisu thoidongna khudong thingai oiroidaba mafam maijau se thagale hairaga aikoi mafam asida oina lairasi haidana mai thaganaba kanna honari fam aduaina taba nong khala mong maril taba khallaga takhaina na honai so thema di langam na khulnga khori badu karam tawrangada haidana amuksu khalli simla ningsing anama matamda simla simapi tawa makhai lona kapsari bani manai roiba singa duda uhanbadi uhanda pau thamaina khulapi gi mafamda ai karigo wahanga makha khangjegi pakum matik sana pibiyo ko hayo kari hangning bana khulakpa karong ase tasing hogsik asibge khyata taram lagani haibasi khulakpi isamakna wakhalda thajabra mahang hawdorak libasini hena dum ningsing hanbo hoina khulakpi du kaplak manai rebasing tada pau thamai karigi adu amuk hangluri banu tada bu haina hai pau thamaina aina hangi bawa hanga sirigi kariguma khara thokla kadraidana hangbani hoi lemin chaminaramba miwo yamatana maka leminaramba miwo sikri haibasi thajabanati mamang makada sirabasu adumak hawala kadabada malibani lang phaide sikiba tarabasu yumda halakada boida malibani akum khangna khulapi sidagi kariguma tongan bawa hai khara thokla kadraidana hangbani khulapi karigi khulapi na thawna leitaba miwo yamagum kapiriba khulapi ge khoi mayam gi imani thawna fabadi faraba pum namang su tamjaningai oibi imani kapigunu khulapi kapigan karigi kapiriban pau thama yo hayaduna khulapi simla thawna hapagum thukladuna mapi tai thukli pau thamaina khulak karong gi laman ai khoina singgi haibagi natra khongse asibu lak ibase khulapi ai khoi palem shaklibi khulapi na hakna adumna pita na kaplawadi na yoiba ai khoi karamna thawna pangal fudok pangamgani kapigano khulakpi kapigan nanai khoi leijari basidi khulakpi gi apaw mag laman na doma ai khoi ni singa dori man
khulak pi simlan pau thamai gi mafam da shumna hairakli ibongo pau thamai kai lo nungda mahang na siram gani haibasi ai thasati mamahangi matamda khudong thiba kaya kaya siba yana ta khrabasu adamak hingduna talaki ba mahang hoi mahangki masada kabo kailangon mangambagi matik mayay do mahangkre athwai do nauni hingsaba ngamna bagidamakta matik mayay do kutsinakre honakre adubu aigi wakhalsi aigi puroibagi masada tungan matik mayay amadi adumak yauri haiduna sa uki aina thajaba kauba laiti aigi puroiba sirangmani haibasi nongmadi soidan aigi nakta halakigadaw ng mali madumak pa na oiduna sum singang kulgi kulak pamingamba mahaki wahay do ngamali ay koibo ka na sulaitre karisu tao bang ngamlori hayan usitabani mahak pudi ipuroy ba sikra ba su karigo mahingun halak patara ba su sab paramadi ay natambigan kulak pa karonggi loy nabi kulak isimla agi matik mayay tamyatel kulgi kunja singi maringjang kaya mo yam na laibagi haiba do mahaki mafam do utkani mahak po su mga tatli hairaga ay na hatkani ay koy kulgi katang bo umang damako yali ba marak ado da mahaki makuklo chetkani yan kulak isimla hene hena tangna panggal hapugum tokli atay lag minari ba kumbu sinador baw thamay da mo yeng kulak pi da mo yeng ngasidi marek masum thok na khulak biasi mapangal matik mayay fudok leya haidana khanari namidangi matamasi saksa tok narawa matung sanako kunja singado mahay makoy itumpam singda tumnari ningthau laingam su manayroy ba kharaga mahaki kadada hipli laingam ki wakhalda mamit aduna kupli ba iyadu da muna yeng asum na khali masigi layo yaba iyasiki matik miyasi kaya mo yamni hekkan basa kangning kredo kon thona mahak ngamlibo fataba matik miyai kaya su sandok handana ay koy na layri ba yung masida tamnaray puhan ba sunami masi kakter mahaki matik miyasi luway na bra ipana piramba kudo kuday kwang sen maset asigi matik miyai musu namat pangamba masi kakter luway na basa helayo iraba I nang napana ngam batarabasu datik niyay kan batarabasu aying batay bang miwoy ba ikoy dagi di helon nang inatik niyay layri hay basi may sak para ba tao hay silaga may natumna tadok pa sungami masimadi kao ka hay dan layang mabuk ningda kalaga mamit usya na tumtagri aying sabuk kimatam siyek mo nilawarak trawa matam miyoy pumna nakhoklaga tumba siyaw yahep thina tumba siyaw kaya matumnari matamasi magtada laingam khomlen manglan chama khaknangam manga sida mahak masamak si paklaba ipak irelamada iroi bani haidul sitaw isingne iroi ba ipak irel de iroi ba ngam khai laitana lairai haibado ma laitaba from de iroi ba haibasimu waba laibanati Maikai kuding yeng bada laikang gi saruk amata ute torban gi saruk amata uramdi karom no ai nei roi kita ba pak laba torial gi ipak irela sida aina karamna wa bra shulo hai ai gi sha sina ising nu masida kaji lum thana ching tharak pagum na sutawri thokna wa kreda ayum sina ba kari mafam no kadai wa idon aina lairi ba loktak laima ima mahaki loktak pat ya aina makha pang asmak mamai makha ona iroi rakli laingam matamasira karigumba napioi kai wai do mana sang ni khana panba ising adu dagi hawdu ure laing torban lair mare napi ising sidagi hawalak laga ising mathak thawat na chongkhalak li basi masina takpari leibak thiele torban ganak ni haibani hon masi tamna iroi salage da hai haidana laingam mado waraba suwana Suar mapi hon ma iroi raga lak mafum sida hawri wasi makut aduna paina naksali yengru matam de ingak ta oiram kaji karaka nakti mapayamani horumli mafam aduda mahaki makhong aduna laimai thienge hayo fam karino I pambiya sina ising misda hawri basibo
ꯈꯣꯡꯁꯤꯅ ꯂꯥꯝꯂꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯊꯦꯡꯒꯦꯁꯨ ꯉꯝꯗꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯨꯍꯧꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤ ꯁꯥꯡꯕ ꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯉꯝ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛ ꯏꯔꯨꯞꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡ ꯎꯔꯦ ꯏ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯔꯥꯛꯀꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯡꯕ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡ ꯂꯨꯊꯅ ꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥ ꯃꯈꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯡꯊꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯏ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯏ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯍꯧꯔꯒ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯏ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯏ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯦꯡ ꯃꯔꯦꯡ ꯇꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯤꯅ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯤꯅ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯏꯅꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯂꯩꯉꯝ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯩꯉꯝ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯏꯈꯦꯡ ꯄ꯭ꯔꯤꯛ ꯄ꯭ꯔꯤꯛ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏꯈꯦꯡꯒ ꯑꯣꯕꯅꯤ ꯇꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯅ ꯆꯞꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯏ ꯃꯅꯥꯁꯤꯡ ꯅꯥꯀꯜꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯒ꯭ꯔꯨꯝꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯣ ꯈꯣꯡ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯕꯅꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯂꯩꯉꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯤ ꯍꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯃꯊꯟꯗ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯥꯒꯤ ꯂꯝꯌꯥꯏ ꯃꯄꯥꯟ ꯅꯍꯥꯟ ꯏ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯏ ꯃꯔꯤꯛ ꯃꯔꯤꯛ ꯏ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯌꯨꯝꯊꯛꯀꯤ ꯏꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯏ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯤꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟꯁꯤꯒ ꯅꯪ ꯂꯥꯎꯏꯅꯤ ꯊꯧꯃꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡ ꯎꯔꯤꯕ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯔꯥꯛꯀ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯍꯩꯗꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯍꯤꯅ ꯄꯨꯡꯂꯪ ꯂꯪꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯉꯝ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗꯅꯤꯀꯣ ꯇꯥꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯗꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯇꯥ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯥꯏ ꯆꯨꯊꯦꯛ ꯅꯥꯏꯕ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯩꯉꯝ ꯎꯔꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯛ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯉꯝ ꯃꯊꯟꯗꯗ ꯃꯁꯥꯒ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯥꯅ ꯊꯑꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯃꯥꯏꯁꯨ ꯊꯦꯛ ꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯛꯇꯕ ꯀꯤꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯂꯩꯉꯝꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯗꯕ ꯁꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯟꯇꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯀꯌꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯄꯣꯏꯕ ꯁꯥꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯈꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯆꯦꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯄꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯡꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯂꯩꯉꯝ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏꯕు ꯀꯟꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯌꯨꯝꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯑꯉꯟꯕ ꯅꯣꯡꯅ ꯉꯥꯟꯃꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯌꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠ ꯇꯧꯔꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯤꯔꯛꯂꯕꯗ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯒꯥ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯌꯣꯟꯕꯤꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯈꯪ ꯌꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯒꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯅ ꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯊꯥꯌꯣꯝꯗ ꯌꯣꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯝꯕꯨ ꯄꯣꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯆꯤꯡꯁꯥꯅ ꯄꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯡꯂꯣꯟ 3 ꯁꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯌꯣꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ
amai ba tolen kaina bidai piram dai masanu pi ma hang senarak li hai ba do khangan ning duna harapati lep laga lairi bani adu mayom bi sinadi mapa tolen hai na khan khidre yairam ni tolen mahakpu hat ka dore mahakpu ngai duna lairi hai na khan khri madun ima hai na lauraga mafam asigi tung han selak amai ba tolen ipa gi bi mayom bi hai na maksu malang paru tauna masado makong le mai ta di pai re lagli ipagi mayombi napatoleni aise napatoleni ngarang ligi nangbu aina koisen senajarak tuna lerek pani pagi be mayombi haina mayombi gi mamangda amu tubat launa thatlare amai be tolena madudigi mapani haidu mayombi ne khangna baba haina sen selaga laingam da kole ipagi be mayombi ipagi di sana napaibu nahang kanani haidana khallabagini isana satkibado napaina naitum thadok pangamdabadagi isabu karida soikigadagi ngamkigadagi haidana singlon ahum suna lalaklasi phauba aina senarak masidagidi saing sabak sa kaisu amata lairaroi temnu laimu fattaba sungamna lehaure makoigi mafam yairam nangi tolena su isagi matung inarak pangamlaroi ayat apal laitana mafam asidagi isana hak saloko Baba na tausalan ko birabani. Baba, nasadi, yahiram lang itolen o hiraboy ning luto na pakalure baba, nasabu waraw bigano ko. Mayombi amukasu, mapagi matada siya na ko na mapi oror ta na kaplong ni hayraga. Kay na biday pi, mapabu tadok lamlaga. Mapada, han yung laga. Aduma, maktamyatil ko yung may kay pang na siya. Amai ba tolen su masado mityengi wang malandri phauba mafamadu da sumna leptuna yengduna lewa matam ni adomak lepa laitina satki numisi nungtil wai matam yaushilakpada mai kay amarom na kamdoriba sana ko yaushilat ledo pau thamai na lusing oidun khulakpi umhang na sianadun khutpu kharaga lagriba Tamya thel kunjil yaukshilak labada kulla sigi phasana hongliba yumgai ga phasana sexina sarga lairam libada ubada makhoi di haraubana maya ka makai angak pa amusu poklamni masani pia pi sanamari mama laingam masibu hek yauna shaba ngamba senga chagatpa ngamliba haina kulla si sit napi ga amata haubanati ekta uwa ka se asauba amata haudabida sit nana iko kongna lairam badu thilgi matam sida Kunja sing numidangi matam da laingang mayum del lek narabasu. Masama-sa mayum da laina ba nina kamay po'y kulapi ho'y lakod uri. May tonggal da sentuk naraga makoy sing oklam. Siyom taw na laingam mayum da yawri. Laingam da paupum na mag ado. Simlado na mapi ororo ta na pau tamay suyaw na kap na tam. Laingam magpum na mag-utara pa na maki asaw di malimat yapak na wangkay. Makiakak na siya makut ado kutum siya na tasilaga mahang lip di ba manggol gilay bak ado faw layron da changsin man mapato lang ni matik may ado yawra pa niya. Api siya na ado di mapasi kay taba da maki wanta da ni pisi nga doon na laknay. Laingam mado may hawri mahang asaw pa rin na saw bagingam kay laytri. Simla na. Mahakiti pang walay nang napatolen lay siram labadi adum tao na laksya basung hamnon loy taban napalay tre kang madagi kullase aygi puro iban hangisyo napakarong na senare kang madagi mahakita magmating ni Zerubbabel mating ni Rubadugi kudong sawal lauraga napago mahang nakatok laga lamlaki sasing na yan tokre mahaki mani yayoy bado ay koy na tinmatsyat lubag kagtatani mahang na tauri bado Laingam huk lau na hau gala ima matang atu dale piro ima nasata abang ambagi pangalay tre ima mamangi matamda ay basing na tu na laki ba oy na basu ay gipamak ni kan na pum na magnak na nagalayrak laba ay gipakarong mahakiya suweran pum na magmasana kang isa doon hong to kraba miyam ginamak te kan nagkatok laba mahakpo Maniyayoy bang mating saura ka kung nga lubagi damakta ay pagi maruk mataw siya na ribat minga mamahak na siyo ado yaw ni tamti na hat pa ka tsa karigi ima nakap ka ni imagi milupirang nasahay na
ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯄꯥ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯁꯤꯡꯒꯅꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯟꯊꯗꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥ ꯄꯥꯎ ꯊꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯄꯥꯎ ꯊꯥꯔꯨꯔꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯃꯔꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯔꯣ ꯃꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯀꯗꯕꯅꯣ ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯉꯝꯅ ꯁꯥꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯂꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯅꯒꯅꯤ ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯉꯝꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯏꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯐꯨꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩꯃ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯁꯨ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯁꯤꯠꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯝꯂꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯄꯤꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯣꯜꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯈꯤꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯎꯔꯨꯝ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯣꯜ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯍꯣꯡꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯃꯃꯥꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯇꯤꯡ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯂꯃꯜ ꯁꯤꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯈꯣꯜꯗ ꯃꯤꯉꯝ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯁꯣꯜ ꯅꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯉꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯥꯅꯕ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯆꯥꯎꯃꯩꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯀꯞꯄꯗꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔ ꯈꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯤꯉꯝꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯀꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯊꯥꯡꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯇꯧꯊꯥꯡꯅꯨꯅ ꯆꯥꯎꯃꯩꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯌꯨꯝꯒꯦꯅ ꯈꯥꯗꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯧ ꯁꯥꯡꯉꯣꯏ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯅꯅꯥꯎ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯊꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯥꯁꯤꯗ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯆꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯩꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯦ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯅꯅꯥꯎ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯕꯁꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯏ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯅꯅꯥꯎꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯅꯥꯎꯕꯨ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯤ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯃꯤꯍꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯂꯦ ꯃꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯁꯨꯡꯉꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒ ꯇꯥꯍꯞ ꯂꯥꯝꯂꯒ ꯃꯉꯛ ꯁꯃꯁꯤꯗꯒ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯆꯥꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯇꯥꯍꯜꯂꯨꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯗු ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯥꯊꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯇꯩꯃ ꯆꯥꯎꯃꯩꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯁꯣꯝꯅ ꯀꯞꯂꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯞꯍꯧꯔꯦ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯉꯝꯕꯁꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯇꯧꯊꯥꯡꯅꯨꯅ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝ ꯂꯥ ꯏꯄꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯁꯨꯜ ꯅꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯏ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯦꯝꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯀꯞꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯔꯥ ꯊꯧꯅꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯅꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯥꯎ ꯐꯨꯗꯣꯛꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ
ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯨꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟ ꯃꯆꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯅꯤ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯏꯁꯪ ꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯏꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯅꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯤꯅ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯃꯆꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯒ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯃꯅꯤ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯐꯨꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯁꯦꯠꯇꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯕꯗꯨ ꯄꯨꯡꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯅꯄꯥ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯇ ꯇꯧꯏ ꯃꯅꯤ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯤꯡ ꯑꯃꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯤ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯊꯝꯅ ꯌꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯅꯥ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯆꯤꯡ ꯃꯁꯣꯜ ꯅꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯄꯨꯡꯐ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯀꯧꯔꯒ ꯊꯣꯛꯏ ꯆꯥꯎꯃꯩꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯄꯥꯝ ꯁꯨꯕ ꯁꯦꯠꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯄꯥꯝꯗꯨꯒ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯕꯦ ꯃꯇꯧ ꯊꯥꯡꯅꯨ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯁꯦꯠꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯅꯐꯤ ꯅꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯣ ꯌꯣꯠꯄꯥꯛ ꯄꯥꯝ ꯌꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯨꯔꯁꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅꯣ ꯀꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯦꯝꯈꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯤꯡ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯌꯥꯆꯪꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯛꯄ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯏꯌꯥ ꯇꯧꯅ ꯃꯥꯃ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯡꯅ ꯅꯧꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯜꯂꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯈꯟꯅꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯥꯒꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜꯒꯨꯝ ꯂꯤꯡꯈꯠꯆꯅꯤꯡꯗꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯒꯤꯁꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯥꯞ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗꯕꯁꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯒꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯕꯤꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯦꯈꯜꯂꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯪꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯕꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯔꯦꯈꯨꯔꯦ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯞꯂꯤꯕ ꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯔꯗꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯎꯔꯛꯄ ꯏ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯝꯂꯝꯒꯗꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯎꯔꯗꯅ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯀꯟꯕꯅꯒ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯍꯨꯝꯇꯦꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯌꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯏ ꯀꯨꯞꯂꯤꯕ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯔꯥꯏ ꯃꯄꯥꯗ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯗꯅ
ꯅꯣꯡꯌꯥ ꯍꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪ ꯂꯥꯎꯕ ꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯏꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯩ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯏ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯌꯥꯗ ꯊꯥꯡꯖꯦꯜꯂꯒ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯤ ꯏꯪ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯇꯥꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯏꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯌꯥꯎꯕꯒꯦꯅꯦ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯅꯥꯀꯜꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯁꯤꯗ ꯌꯩꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯅꯤꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗꯒ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯣ ꯇꯥꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯠꯁꯟꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯦꯠꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯇꯥꯗ ꯀꯣꯛꯁꯦꯠꯇꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯗꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯕꯨ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥꯒ ꯆꯠꯂꯤꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯪꯂꯤꯉꯩꯗ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯦꯠ ꯅꯦꯠꯇꯅ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯈꯣꯡ ꯅꯦꯠ ꯑꯃꯗ ꯏꯛ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗꯨꯗ ꯊꯝꯃꯒ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯪꯒꯣꯏꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯇꯥꯖꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯣ ꯈꯪꯊꯥꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯏ ꯇꯨꯒ ꯈ꯭ꯌꯥꯎꯁꯨ ꯏꯁ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯔꯦꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯪꯕꯨ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯇꯤꯂꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯅꯔꯥꯏ ꯄꯨꯅꯒ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏ ꯑꯁꯤ ꯒꯤꯠ ꯒꯤꯠ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯝꯊꯔꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯁꯤꯗ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯏ ꯍꯩꯁ ꯀꯩꯅꯣꯝꯅꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯈꯪꯕꯅ ꯍꯥꯟꯕ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯇꯤꯂꯝꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯝꯇ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯃꯄꯥꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯥꯏ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯏ ꯀꯨꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯋꯥꯡꯊ꯭ꯔꯪ ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯡꯃꯈꯩ ꯃꯤꯔ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯥꯡꯒꯜ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯔ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯊꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯪꯈꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯃꯪꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯟ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯃꯈꯩ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯗ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯕ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯕꯤꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯗꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯟꯇꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯐꯥꯊꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯤꯞꯐꯝ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯨꯝꯊꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯒ ꯂꯩ ꯈꯣꯡꯕꯨꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒ ꯅꯝꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯔꯣꯟ ꯐꯥꯎꯔꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯉꯛꯄꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯅꯝꯂꯛꯀꯅꯨ ꯁꯣꯔ ꯊꯤꯡꯉꯤ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯀꯤꯖꯩ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯞꯅꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ
ꯁꯤꯗꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯌꯨꯝꯊꯛꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯥꯏꯉꯝꯗꯁꯨ ꯅꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯍꯥꯡꯉꯨ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯍꯥꯡꯉꯨ ꯍꯟꯖꯤꯜ ꯍꯟꯖꯤꯜ ꯊꯤꯟꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯗꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯕꯒ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯤꯔꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯃ ꯆꯪꯂꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠꯅꯒ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯁ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯀꯣꯌꯥ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯃꯪꯗ ꯀꯔꯤ ꯎꯕꯒꯦꯅꯦ ꯅꯈꯨꯠꯁꯨ ꯅꯊꯕꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯒ ꯇꯨꯝꯃꯝꯃꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯎꯗꯦꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯕ 이봉아, 나코이기 용세, kainomdi lainihe. Nang ngayon wadi loli. Asing mo do haidok ko na di pabadini. Siya pabadi nati. Koy na namsin na di tambayaro ni I봉아. Nakoy bo, mafamasi da yung kay hong naga kuling naga lairi basi. Laitin gi maramdaga tinket laiket na laira bran. Laitin kaidok trabadi ni I봉아. Yung noon sila gasay. Lam noon sila gasay hayba malaybani ko. Nga sikak ayang liek patata. Pum na mag-ay na ubag kang mga mili. Init magtatag-ura ba nini? Masinadi, angang yung ban kay hayba ito na magtaban. Nakoy gi kulla si dalay miwo yamatasu. Layram tilang gi maramda kang dabra. Lay nga mamay noon taraga. Mama, ay koy madu giwasu kan na tana zariban. Tap na, lay nga wari litok pa hawag. Yung masila oy kiba to kiba tau kiba mayaman. Madu taro na pang tamay tubo sungi. Maang nga say u kiba do ning sinluraga. Ibo nga pang tamay. Ibo nga laingam. Masidi. Aray ba di oy di. Aduga. Nakoy yung sina. Makitam na ray po iba simudi yung lay o yung mingaw tagaw da bagi o yung bayay. Yung lay o yung mingaw tagaw da bagi o yung bayay. Aduga. Nakoy na kup iba iya sibo. Umumusyan. May nasak pa daw yung way na loy hong da ba ido mali ni. Iyang ba da silum-lum lao. Karay di kiyali ba ino ni. Ima po ngayon sigo mai urak sa koy su i koy ti tidra mamangi matamda yalak pa kung kay. Yung tagko pa i hay ba siya masisu yam na luwa nini. Yung madugi magun marapum na maduna su tak leban. Masimaso na koy pajana kang hay ba magatana na tijan yang sila hong tabadigi tok patay. Matama man na koy na kuling nuno lay na matara ba sumapamasi. Matamang koy na tadok nura ba ni lamhang lamlen hay ba do oyawra ba ni tinulay mo isakta mo oyawra ba ni na koy na natun kom tok na kulhong nga niya na chat kaga. Madugi wakal su tawda ba. Kaya na baut haway na laingam na dumon sila ga sayri ay nga sit. Ipasi nga lisong mikap loy na tong narakalaga. Tawri ba oy di ba sibu hay na makoy su aki paket pa amaga mahay may mura mga sonari. Nakala marom na namukam daw rin. Hingi mata masimak na. Sinyong hong na. Mingam ano, mapala sa rin ito mayada ba dagi. Nga say makay maniya yoy mo dagi mga alad na ay kung wakal mapungpa na ta masing masul na iba pa na layram mo do. Hingi mata masida amuk horak laboy. Makuka do krok ho laga mangol yori tapam do pa makong stang na tingtong lagalay. Masil na sida, kari say, di ba no kangde, sayom say bagi mong siya tao. Tang na mamikopta, pautamay masasi. Maring sat pagum na, nung da hagat sa pagum na, matik tiglag ito. Is, karino kayo. Sumang da, hek tamang masyado upsin ka. Matik, makis sarupo lang singloy na tinggalak pagi mong natawag.
ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯌꯥꯒ ꯐꯩꯗꯦꯛꯇꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯀꯥꯗꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯄꯧꯊꯥ ꯃꯩ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯊꯣꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯋꯥꯡꯊ꯭ꯔꯪ ꯋꯥꯡꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯊꯨꯞꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯅ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯆꯤꯡꯊꯛ ꯑꯔꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩ ꯀꯩꯅꯕꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯃꯥꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯤꯉꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕꯒꯤꯁꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛꯀꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯦ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯗꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤ